IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Kumpiyansa ti gobyerno lokal iti pagudpod Ilocos sa norte nga agbos iti tourism ken agricultural industry iti pagudpod kalpasan detoy iti panagturo na di Taiwan nga panangkumbisir kada iti Taiwanese investor nga may agnegosyo iti pagudpod Ilocos norte ti panagturo iti mayor tabigas sagad iyam amuna iti business opportunities iti pagudpod iti beneg iti techno hub industrial park ken ti agricultural advancement nga dito iti mga patalget ekonomiya iti nadakamat ngeli nga pagtulong tumeten iti pagtrabahuan. Segon ti mayor kaduana iti kabsat na nga ni Cholo Benemerito nga dopeng negosyante iti pagudpod nga nagturong iti Taiwan nga naim ammo iti pagudpod Ilocos Norte nga dakkel iti oportunidad para pelang iti pagduras iti ekonomiya. Segon ti munisipyo Nalawa dagiti dagdaga mabalin nga pagmulaan iti may klase iti agrikultura para pelang kadito panangpaduras iti nadakamat na lugar. Malagip may iti kalabas iti Rugyanen iti pagudpod Ilocos Norte iti nang develop iti panagmula iti nyog kaya kastamatan panapadakter iti dumapay nga klase iti coconut plant iti nadakamat nga lugar nga isunturata iti pakadakilan iti pamastrikan iti nadakamat nga ili iti lang kalabas adamatan dagiti investor nga aginteresado nga agupa iti tourist area iti pagudpod tapos kastakit masarbian dagiti turista iti datoy umay nga summer season. Congratulations Podpod gabutan ni Kandagundaway nga na-introduce iti dakkel ng oportunidad para pelang iti reto'y techno hub, industrial park, kenti agricultural advancement iti nadakamat nga ili akaruba iti Podpod iti Taiwan. Mula Clement Idol Bernard, Taiwan Nukwan iti bandana iti Amyanan iti West Philippine Sea. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tata RMN.